Wëllkomm back zum Majora's Mask Marathon. Mir hunn haut de Sumpf virun eis. Bei mer hunn ech nach ëmmer de Ben. An Salut. jo, ech denke mir fänken direkt un. Ech muss just kuerz nach den Chat. Deen hunn ech och am Aen elo am Ufank. Ophuelen, voilà. Sou dass ech och eppes vum Spill gesinn. Jo, sou ass se gutt plazéiert. Voilà. Da kritt dir emol d'Bild gewisen. Zack, da si mer ëmmer in-game. An ech denken, mir fänken direkt un. Jo, gëschter hu mer e bëssen eppes am Clocktown gemaach. Villes erleedegt, wat ze erleedege wor. An haut si mer prett fir an de Sumpf ze goen. Ech maache just mäi Kopfhörer e bësse méi lues. Voilà, a lass geet et. Wéi gesot, wann den Toun an esou eppes net stëmmt, Bescheed ginn. Also ech kucken mol eng Kéier wann dat gesat. An ech spillen direkt weiter, well mir hunn e bëssen Zäitdrock. Ech maachen och d'Zäit elo rëm méi lues. Äh, sou. Jo, also mir hunn haut en stramme Programm. Mir wëllen haut den Tempel packen, den éischten. Äh, den Dekus hëllefen. Direkt mol en Item siche goen an de ganze Sumpf cleanen an hir Niewen-Sidequests souzesoen och erfëllen. Do muss mer vill Items sammelen an och vill Saache besuergen. Sou, gi mer eis hei mol d'Informatioun sichen, dass de Sumpf Problemer huet an normalerweis stëmmt. Gi mer elo d'Hexen mol befreien. Problem ass nämlech dass de Sumpf vergëft ass an et ass besser mir huelen hei den Deko well deen kann jo iwwert d'Blieder sprangen a wann ech lo de Link wär géifen déi Blieder hei einfach ënnergoen. Sou mir wëllen haut och eng Challenge man soubal mer en bestëmmt Item hunn wat an Unruhstatt ass an ech hoffen dass mer déi ouni Problemer packen. Ah, look. Back dog. Oh, ech hunn dech lo net verstan, Ben. Ma, okay. Okay, laggen ech, oder? Elo net méi. Elo geet et rëm. Okay. Da war do e klengen Hippi. Leitung. Ech hat den Toun lo getest an et ass alles ok, just fir et op Bescheed ze soen. Ok, tiptop, merci. Sou, mir musse mol bei d'Hexen hei goen, well déi hunn e klenge Problem, oder eng vun den Hexen. Voilà, do war schon den Trigger-Dëngen, nämlech zielt se vun Afen, déi an de verlorene Wälder ëmhier rennen an hir Schwëster war dohinner fir Champignonen ze sammelen oder esou Kräuter halt fir hir Zaubertränk an si ass bis elo net zeréckkomm. Ech fannen et komesch, dass den Af net hei ass. Mir si jo den éischten Dag, ne? Jo. Ah, do ass se jo. Hei hätten sech gutt verstoppt. Ech mengen an der Originalversioun steet de virum de verlorene Wälder net dobannen. Ja, deen trollt eis hei e bëssen. A ganz éierlech, ech mengen ech ginn als Deko hei duerch. Du bass einfach méi flenk de Moment, ne? Genau, genau. Passt dech denger Gréisst souzesoen un, da, da geet dat, weißt du. An do ass se. Ja, elo wësse mer déi schlëmm Noriicht, dass se hei läit a verletzt ass. An elo kënne mer zréck bei d'Schwëster goen. An da kréie mer schonn dat éischt Item, wat mer haut definitiv scho brauchen. An jo, wann een de falsche Wee an de verlorene Wälder hëlt, da kënnt ee rëm an der Entrée raus. Dat mengen ech ass jidderengem bekannt. Sou. Lo wësse mer jo scho méi. Also lo misst normalerweis... Äh, brauchen en rout Elixier. Hu mer Geld? Jo. Kascht awer 20. Ech maan lo grad mengen ech iergendeppes falsch, well iergendwéi triggert dat ganz anescht wéi ech dat an Erënnerung hunn. Mä bon, ech loosse mech mol iwwerraschen. Sou, lo hu mer 20, lo misste mer et kafe kënnen. Wa mer lo net eng Fläsch brauchen. Mee déi kréie mer normalerweis vun deenen zwee Schwësteren hei geschéckt. Geschenkt, souzesoen. Okay, also anscheinend kënne mer dat hei nach net maachen, well mer d'Pilze brauchen. Dann hunn ech do eppes verwiesselt. Jo gutt, da komme mer direkt bei den Dekopalast. Ech wollt mer nämlech eigentlech eng Fläsch besuergen, well wann et méiglech ass d'Spinnenhaus lo schonn ze man, da géif ech dat man, mee mir brauchen dofir halt zwou Fläschen. An dat do Event schéint nach net ze klappen. Sou, hei dranner kann ech net schwammen, well dat Waasser vergëft ass. Dofir muss mer hei sou ëmständlech driwwer sprangen. Kann man den do da besiegen? Dofir brauch man d'Boot. Ma schön mat dengen Blose gëtt dat näischt. Nee, nee. Ech gesinn se prallen einfach of. Bëssen hannendran. Gutt, ech denke mir ginn dann nach eng Kéier. Gutt gehäit elo gesinn ech. Eng Kéier zréck bei d'Bootshaus. Well iergendeppes man ech grad falsch an ech hunn dat wierklech net méi an Erënnerung. Obwuel ech mech e Mëtten nach schlau gemaach hunn, mee ech hunn am Fong net mat engem Hindernis hei gerechent souzesoen. Ech hu mer alles wat ee maache kann ugekuckt an net wéi een dohinner kënnt. Mee bon. Mir leie gutt an der Zäit, jo, wéi gesot, also kee Stress. Mir kréien hei jo d'Informatioun, dass d'Hex net méi do ass. Ja, d'Leit schwätzen net ganz gär mat den Deko-Leit. Hie wëll nëmmen d'Biller hunn, okay. Derzeit geschlossen. Bitte fragen Sie... Ja. Mol kucke wat se da seet. Da liese mer mol den Text einfach, da wësse mer méi. Bist du wegen der Bootsfahrt gekommen? Was für ein Pech, Kommune ging in die Wälder nach Pilze zu suchen. Könntest du wohl nach ihr suchen? Allerdings kann man sich in den Wäldern leicht verirren. Ja. Yes, kënne mer man. Okay, ah, ech Idiot. Mir hunn, mir hunn d'Hex mat als Deko geschwat, oder Ben? Yes, lo wous Yes, sees. eben. An ech sot lo grad nach, d'Leit schwätzen net ganz gär mat Dekoen. Dat heescht, Mir dee hätte missen klengen als Ënnerscheed. Link schwätzen, well dann da gëtt se eis eng Fläsch, wou mer halt Elixier kënnen dra fëlgen. Sou, e Speedrunner kennt natierlech de Wee hei auswenneg, deen brauch den Af do net wierklech, mä jo. Sou komplizéiert ass de Wee och net. Sou, äh. Voilà. Gesitt der, elo triggert dat Ganzt och. Sou, elo wësse mer Bescheed. Elo kréie mer normalerweis d'Fläsch vun der anerer Hex. An da si mer am Game dran, da si mer fir haut opgewiermt. War e klenge weirde Start lo grad, mee bon, kënnt och mol vir. Voilà, do hu mer déi Fläsch, déi wollt ech hunn. Da kënne mer elo d'Hex healen. An dann hu mer d'Méiglechkeet mam Boot ze fueren. An dann jo hu mer schon den nächsten Abschnitt vun de Sümpfe hannert eis bruecht. D'Sümpfe ginn relativ schnell, mee d'Postgame am Sumpf, soen ech lo mol, ass relativ nerveg. Muss een nämlech zimmlech oft hin an hier lafen. An jo, da gëtt et nach de Palast, wou een net däerf entdeckt ginn. Gëtt e Verkeefer, deen een och ëmmer opspiere muss. An zweemol muss een nach eng bestëmmt Challenge maachen. Sou, d'Glas freet hat mech normalerweis esou. Bitteschön. Wierklech krass sinn déi klengen déi also d'Mask scho en Ënnerscheed gemaach. Ja ja mee also egal wéi eng wann een ëmmer eng aner Mask undeet da soen d'Leit och ganz aner Saachen dat ass déck witzeg. Ja souguer first time blind spills wéi solls de dann ëmmer alles sou séier geléist da kréien? Ja genau also mee ech muss soen Majora's Mask blind ze spillen ass esou fantastesch also kann een leider nëmmen eemol man mee Dat ass wierklech eng Wahnsinnserfahrung. Jo, an haut een Verglach muss si mat Breath of the Wild. Also ech hat oft de Risk, dass een Java Maps nokuckt fir d'Léisung ze fannen, fir mech net selwer do auseneen ze setzen. Dat ass alt bëssen traureg, mee halt déi aner Gamer-Attitude mëttlerweil. Genau. Sou, ech kaf mer mol direkt en Elixier. Kann een ëmmer gutt gebrauchen. Mir treffen haut op den éischte Boss vum Spill. Aua. An ech hoffen, ech weess net ob d'Bootshaus lo nach op ass. An kuerz Info, et ka sinn dass ech ee Moment kuerz gemute sinn, well ech hu Pizza bestallt an ech mengen déi ass lo grad ukomm. Mee keng Angscht, ech ginn hei net fort, et ass een do ënnen dee passt drop op, dee bréngt mer d'Pizza da rop. An den Batteriestand deen behalen ech och am Aan. Sou, d'Bootshaus ass wahrscheinlech lo zou. Ah nee, et ass nach op, ok tiptop. Ma dann kréie mer dat nächst Item, wat mer haut brauchen, dat wichtegst. Domat ergattere mer eis nach e puer Häerzdeeler. Voilà. A lo kënne mer schonn direkt mam Boot fueren. Tiptop. Jo, hei kënne mer elo e puer Fotoe schéissen, fir Punkten ze man, mee mir brauchen am Fong nëmmen zwou Fotoen, eng fir e klengt Easter Egg an eng Foto fir en Häerzdeel. Also vun dohier kënne mer hei eis e bëssen ukucken. Et kann een och nëmmen eng Foto zu all Zäit mat sech droen. Also d'Technik vun deemools ass nach net sou modern wéi haut. Haut huet jo souguer den 3DS eng Kamera agebaut. D'Switch net méi, nee, nee d'Switch net. Kanns Screenshots och maachen mat deem do, ne? Jo, am Fong kanns du hei. Also ech weess et vun Animal Crossing, wanns de einfach L an R gedréckt häls, da hues de Screenshots. Ech weess net wéi et bei bei Ah, dir um um 3DS lo, oder? Ja, ja. Also ass déi Spill wéi Animal Crossing, déi hunn L, R, a wanns de déi zu zwee gedréckt häls, kanns de ëmmer Screenshots in-game maachen. Dat funktionéiert hei grad net. Nee. Jo, déi Booter hei sinn ausgestatt fir an sou Problemfäll. Déi kommen do locker duerch. Einfach opspiissen, rëm tiptop. Zelda, Peter lässt grüßen. Kill the animals. Kill the animals, genau. An da kënne mer hei schonn Halt man. Wa mer hei keen Halt man, da fuere mer weider a komme rëm am Ufank un. Dat wëlle mer awer net. Äh, möchtest du von Bord gehen? Yes. Mir mussen nämlech bei den Deko-Kinnek. Well do ass en Af anscheinend a Schwieregkeeten. Do kommt man natierlech och nëmme ran als Deko, ne? Selbstverständlech. Ech kann iech enker weisen, wat geschitt, wa mer Mënsch sinn dobannen. Äh, hallo? Ja. Nee, ech, äh, ah. huet net getriggert, ech konnt net schwätzen. So, a wa mer heibanne lo e Mënsch sinn. Och, hei nach net méi. Beim Kinnek. Fléi mer halt erëm raus. Sou, mir gesinn den Af gëtt do gegrillt. Problem hei ass, den Af gëtt verantwortlech gemaach fir tatsächlech hei an der Hal gëss de net rausgeheit, déck witzeg. Deen gëtt verantwortlech gemaach fir d'Prinzessin gekidnappt ze hunn an kritt doduerch d'Schold. Jo, als Deko kënne mer hei ronderëm lafen, mee dat bréngt eis näischt. Mir mussen nämlech an de Käfeg kommen. An dat geet nëmmen duerch e Geheimgang, an deen huele mer eis elo. Hei gëtt et een Häerzdeel, souwäit ech weess. An misst hei eragoen. Ech mengen, mir däerfen awer das Deko eis och net entdecke loossen. Soss fléie mer och raus, well hei huet am Fong guer keen Zoutrëtt. Nëmmen halt d'Kinneksfamill an d'Guards. Moie Mischii, gudden Owend. Bass de e bëssen bei Majora's Mask dobäi? Also wéi gesot, haut steet de Sumpf um Programm. Gëschter hate mer e bëssen eppes a Clocktown gemaach, Unruhstadt am Däitschen. An jo, de Programm vun haut ass definitiv méi stramm wéi dee vu gëschter. Mee ech denken, mir maan dat schon. Sou, do ass d'Häerzdeel, wat ech wëll hunn. Och, okay, dat war lo gutt. Sou, dat hu mer gepackt. Salut. An de Cyan ass do. Yes, top Spill, mee nervegen Tempel. Ah jo, den Tempel ass schon net ohne, mee e geet schnell. Also en ass méi kuerz wéi ech en an Erënnerung hunn, wéi ech als Kand gespillt hunn. Sou, hei komme mer eis och e puer Sue sichen. An erwëscht ginn. Et soe mer esou, de Bëschtempel aus dem MM ass ëmmerhin nach manner schlëmm wéi de Waassertempel aus OOT. Ja ok, den Waassertempel aus OOT ass jo och eng aner Liga. Deen ass jo och weltwäit gehaasst. Oh, dréint deen ëm? Anscheinend. So. Hei missten normalerweis d'Ierpesse ginn. D'Wundererbsen, genau. Äh, direkt eng matzehuelen mécht a Fong wéineg Sënn, mee ech huelen mol eng mat, et weess een ni. Déi éischt ass jo gratis. Sou, an d'Quellewaasser gëtt et normalerweis hei ënnen och. Mee bon, normalerweis wou een Erbse muss asetzen, gëtt et meeschtens och Quellewaasser. Allgemeng Waasser. Allgemeng Waasser, genau. Ah, hei kann man schon direkt testen. Äh, gouf et hei eppes Spezielles? De Michi Luxmichi schreift, Nee, de Waassertempel hat einfach eppes, mäi rouden N64-Controller huet deemools bis wéinst deem missen dru gleewen. Lol. Quellewaasser. Äh, jo, Michi, hues du dann d'3DS-Versioun gespillt an d'64-Versioun oder nëmmen eng vun deene béiden? Jo, Suen hu mer ëmmer gären un. Op der anerer Säit gëtt et näischt, do och net. Yes, da si mer hei fäerdeg. Okay, tipptopp. Okay, so als Äntwert Ocarina of Time béides, Majora just 64. Ah, okay. Jo, ech spillen d'3DS-Versioun, well ech se grafesch méi schéi fannen an si ass zimmlech gutt optimiséiert ginn. Ah, lo falen ech tatsächlech an d'Lach nach enker eran. Dat ass méi angenehm ze spillen. Genau, genau. An ech hu keng Nintendo 64 sou bei Hand fir elo, oder ech hunn d'Spill mol net op der Nintendo 64 fir et elo sou ze spillen. Gouf jo och d'Gamecube Versioun déi e bëssen verännert ginn ass wat d'Texter ugeet an sou. Déi kéint ech nach spillen. Mee jo. Majo eng schéin Versioun hei fir den 3DS krut. Ech war ausgeflippt wéi dat ugekënnegt ginn ass, dass Majora's Mask komm ass. Ech hunn am Ufank sou geduecht, ass dat en Troll? Et sinn ab und zu mol jo Saache gewiescht déi absolut net funktionéiert hunn. Se haten deemools direct ugefaang an instant den Trailer vu Majora's Mask gewisen an ech war direkt sou off, dat hutt der elo net wierklech gemaach. Wat fir eng Software benotzt fir d'DS-Spiller? Ah dat ass en speziellen 3DS deen eng Capture Card agebaut huet. Oh. Ass en indirekte Grabber halt schon integréiert. Genau. Also ech spillen op engem, souzesoen op engem ganz normalen 3DS, deen halt d'Fäegkeet huet opzehuelen. Et ass näischt mat Emulator oder iergendwéi extern Capture Card. Komm iwwer d'Blumm an du stierfs. Voilà. Ja, virun allem, du géifs et zwar mëttlerweil hautdesdaags scho well nees hikréien, awer nee. Äh, yes. Ich habe vieles gesehen, dass die Leute schon an der Lage sind, schon well Switch Quality rauszubringen. Äh, wie mengst du dat lo, Switch Quality? Ma dass se dass de d'Switch-Spiller scho kanns spillen op dem Computer. Ah ok. Mat mega vill ronderëm spillen. Sou, ech gi mer direkt mol d'Eilestatue bei den Tempel sichen. Da ka mer eis dohinner porten soubal mer d'Lidd hunn. Mir brauchen nämlech eng bestëmmt Melodie fir den Tempel iwwerhaapt operstoen ze loossen. An déi kritt. Eigentlech hätte mer déi kéinten, déi hätte mer déi direkt am Ufank kéinte siche ginn. Jo, déi kréie mer vum Af. Mhm. Ah Gott. De Skill ass nach net do. So. Do an déi Höhl hei niewendru gi mer elo mol nach net ran. Do verstoppt sech am Fong nëmmen d'Fee. Ech hunn dat scho gëschter gesot, mir brauchen an all Tempel 15 kleng Feeën, fir eng grouss Fee ze kréien. Oh. Huet hien eisen Ugrëff do ofgewiert? Ah jo, den éischten Tempel ass am Ufank ëmmer e bësse méi happereg. Jo, den éischten Deel ass e bëssen nerveg, dono geet den Tempel awer relativ schnell. Sou. Dat hu mer da scho mol gemaach. An lo gi mer einfach zréck bei de Palast. Also wa wann iergendwelch Froe sinn oder sou, ne, dann kënnt der dat roueg schreiwen. Mir sëtzen zu 3 hei an ech denke ee vun eis huet ëmmer eng Äntwert op Lager. Du méchs der awer elo nach e bëssen d'Méi extra mat der Déngens. Ech hat elo geduecht, du géifs einfach carrément erofsprangen. Well eigentlech wann s de gutt drop hues mam Spinjump, dann kriss de genuch Momentum drop fir bis direkt bei d'Boot ze sprangen. Fir bis bei d'Boot. Ah, wou s de vun uewe erof gesprong bass, iwwer d'Klipp. Ah jo, CN, dat ass kee Speedrun. Jo, well s de halt trotzdem sou hallefwegs dat probéiert hues. Dowéinster wor déi Fro. Nee, Skyward Sword ass net mäint. Absolut kee Fan vun deem Spill. Ah moien Jeff, oder JT. Schéin dass de och rakucks. Also Skyward Sword wär no menger Meenung hier net sou menges. Also Et ass halt net méi op déi Basis opgebaut wéi déi meescht al Dénger gelaf sinn. Den JT ass e relativ grousse Fan vu Skyward Sword an a Fong ass et, also hie sot dat schonn mol, a Fong ass et déck gescheit dat fir d'Switch rauszebréngen. Well mat deem ganzen Joy-Cons, deen, ech weess net méi wéi dat heescht, HD Rumble oder wéi nennt een dat elo? Jo, ech mengen. Ass dat am Fong relativ staark. Skyward Sword war jo deemools och, ech mengen Skyward Sword hat Motion Control agefouert, oder? Äh, nee. Äh, dach. Also op jiddefalls konns de Skyward Sword nëmme spillen, wann s de Motion Plus has. Ja, dat jo. Mee dat wat s de am Fong wat ugefaangen huet, wor éischter Twilight Princess. Du hues et fir d'éischt Kéier halt Ah, okay. iwwerhaapt Motion Controls geholl. Well et koum jo deemools fir d'Gamecube. Ja, ja, nee, mee Motion Plus mengen ech sinn. Mat Motion, ja, mat Motion Den, Plus war et äh, meng ech Skyward Sword gewiescht. Twilight Princess war de Launch-Titel deemools vun der Wii, ne? Ja, et gouf nach fir d'Gamecube raus. Et koum deemools fir d'Gamecube raus an dat wor et dunn och. Ja. Mee Skyward Sword hat halt dee Problem, dass et sech zimmlech oft widderholl huet. Jo, Ech war dat kee Fan definitiv. vun, vun deem Ganzen. Ah, ech hat nach Waasser, ups. Ja, da man mol Waasser nach bei d'Waasser. Jo. Ëmweltfrëndlech, mir fëllen de Pull einfach erëm op. Ähm, es ist kuerze Moment. Net dass den DS ausgeet, äh, well d'Luut ass lo grad rout ginn. Mee bon, meeschtens wann se e Remake maan, Nintendo, da maan se et gutt. Also ech ka mer virstellen, dass mer Skyward Sword als Remake besser gefällt wéi als Original. Mee bon, dat ass nëmmen eng Vermutung. Mee wann et fir d'Switch sollt kommen, dann sinn ech gewëllt et och eng Kéier duerchzespillen. Ech ginn deem Spill gären nach eng zweet Chance. Mee d'Wii U Versioun. Ganz fir d'Switch dat do mat Remakes nach laang waarde wäert. Dat géif mech wonnere wa se elo dee Wee géife goen. Jo, bah se schaffe jo anscheinend um um nächsten Zelda, um neien. Ja, dowéinst. Soll jo erëm an d'Richtung 2D goen. Och. Jo, gesi mer iergendwann eng Kéier esou dann Zelda 1 oder Zelda 2 als Remake op der Switch. Off. Nee merci, dat, dat muss och net onbedéngt sinn. Well dat wären 2D-Deeler, 2D-Deeler, wou s de wahrscheinlech éischter géifs gären nach eng Kéier spillen, well et dann och endlech ass, wou s de dann vläicht mat e bëssen Hëllef vun der Spill Géif gutt hëlfen. Dee Kommentar ass bësse laang, kann een aneren dee virliesen, wann ech glift? Remake ass schéin a gutt, mee wann dann zum Beispill Link's Awakening oder à la Between Link Between Worlds. Ach, sinn ech lo do wierklech laanscht geflunn? Link Between Worlds an Link's Awakening, jo. Also Between Worlds ass jo nach guer net sou al. An Awakening, jo. Awakening war cool. Et hat vill Referenzen zu Mario-Spiller an Easter Eggs dran. Den eenzege Zelda-Deel, deen ech nach net gespillt hunn, ass Oracle of Ages an Seasons. Ech weess net, hutt dir Erfahrung mat deenen zwee Deeler? Mat wengem Deel? Oracle of Ages an Oracle of Seasons. Dat war sou bësse wéi Pokémon, sou zwou Versiounen. Jo, also gutt, also se hunn gutt Deeler, mee wann s de wierklech halt d'Features wollts hunn, ass et halt wéi a Pokémon, du hues alles missen hunn. Mee hues du déi Spiller scho gespillt? Ech hunn se gespillt an wou ech halt doheem wor hunn ech ab und zu mol och mol ganz dann ganz duerchgeknuppt a sou. Dat heescht du hues se um Gameboy? Ech hat se mol. Ah ok, cool. Bei mir ass et ëmmer sou, ech hat se oftmools vun engem Kolleg ausgeléint krut an dunn hunn ech se duerchgespillt. Dowéinster, ech hat se an ech hat se och net. Jo Zelda 2 hunn ech och eemol, de kenns se eemol. Ah Zelda 1 hunn ech éierlech gesot nach ni duerchgespillt. Zelda 1 ass, ass Cancer. Besonnesch de Boss, also den zweetleschte Boss. Ja, do war ech nach ni, kann ech näischt zou soen. Soe mer esou, den zweetleschte Boss, och wann s du max Liewen hues, du hues maximal 4 Hits déi s de tanke kanns. An dee kënnt mat verschidden Hits, wat random baséiert ass. Ech ka mech nach erënnere wou ech och eng Kéier pro wierklech seriö probéiert hunn dee leschte Boss ze klatschen. An dat ass e Boss deen solls de net op déi normal Aart a Weis klatschen. Huet dee mech lo wierklech rofgehäit? Jep. Wow, gëss gutt getrollt. Ja, de Skill ass rëm wahnsinneg. Wat soss de 6 Stonnen confirmed. Ja, uff. Mee léiwer dat hei geet schief wéi dat wat mer an der Stad haut man. Dat an der Stad geet nämlech, also dat ka gutt lafen, kann awer och derbe an d'Box goen. Jo, fir first try, fir first try Dinger ass et wierklech eng Merde. An eise schéinen Dag ass scho eriwwer. Okay. Normalerweis gëtt hei, nee den Dag gëtt ëmmer iwwersprong. Jo, et gëtt keng Cutscene dofir. Kann och sinn, dass d'Cutscene réischt iwwersprong gëtt, wann s de an engem Gebai oder esou bass. Well ech weess, am Dungeon ass et safe net. Jo, am Dungeon ass et net. Bon. Ähm, jo. Sou, lo kréie mer d'Lidd fir an den Tempel. Classics. Verstehst du mein Anliegen? Nein. Just eng Fro JT, war dann Skyward Sword däin éischte Zelda oder firwar hues de deen grad sou gären? Géif mech just interesséieren. Well mäin éischte Zelda war A Link to the Past, also deen ech richteg gespillt hunn. Den alleréischte Zelda war Majora's Mask, deen hunn ech jo bei mengem Cousin ëmmer gesinn. Jo, bei mir wor dat éischt Spill wat ech gespillt hunn Link's Awakening, allerdéngs op Franséisch, zu deem Moment wou ech nach net mol Franséisch krut. Dat heescht, ech wosst net mol wat dat, wéi dat gaangen ass. Sou, mir hunn zwar elo d'Lidd geléiert, mee ech hu mer et guer nicht verhalen. Also ech muss dann enk op de Plang kucken, wa mer beim Tempel stinn. Gi mer och elo hin. Äh, obwuel, X A X A L obwuel, Y L. obwuel. Ech denken. Mir spuelen direkt d'Zäiten enker zréck. Mir ginn an d'Stad an ginn eis Suen of. Ech ginn ëmmer an den Tempel an deems ech 3 Deeg hunn. Dat geet ëmmer gutt duer. Sou, jo elo fänkt et schonn un, elo musse mer eis d'Lidder sou lues verhalen. Mam Teleport si mer scho vill méi schnell ënnerwee, dat ass schonn tiptop. Wann s de Seikers bis dohinner ze rennen an etc zitt sech. Mir sinn de Zelda by the way, fir deen dat nach net matkrut. Yeah, best name. Beschten. Sou, ähm, am Fong hu mer alles erleedegt hei, jo. Ech muss ëmmer nach laachen, dass am Fong mäin éischt Häerzdeel wierklech den deen Deel wor mat der Bank. Dat heescht du hues am Ufank nëmme Sue gesammelt an näischt anescht Nee, nee, gemaach? ech hu sou laang gehappert, wou ech fir d'éischt Kéier gespillt hunn, keng Ahnung, do wor ech 4 oder sou, Mhm. 5. Ah du hues, ah okay. An ech hunn probéiert, ech hunn awer fir d'Frecken net erausfonnt wéi ech virukomm. An Jo. du hunn ech halt ëmmer erëm Sue gesammelt an ech wosst sou, ok ech muss dat maachen, ech muss Sue sammeln. An iergend eng Kéier sou einfach nëmmen drop lass ginn, well d'Zäit mer ëmmer och fortgelaf ass, dass ech et erëm da ginn hunn. Jo, mir haten et och deemools op der Gamecube-Versioun déi éischt Kéier selwer gespillt an Et wor net einfach, also mir sinn och net ëmmer viru komm. Mir waren ëmmer déck frou wa mer e klenge Schratt méi wäit komm sinn. Iergendeppes Neies fräigeschalt oder sou. Genau. An dann hues de halt iergend eng Quest rëm verbotzt an da konns de rëm vu vir ufänken. Dann hues de halt iergendeppes gekuckt wat s de vléicht nach kéints maachen an hues dann herno schlussendlech just Sue gesammelt. Nee, ech war halt an der Deko gestallt halt äh, fir, während ech nach d'Quest gemat hat. Also d'Bankequest. Ech, ech konnt mech nach net mal an e Mënsch zeréckverwandelen, esou wäit war ech hannendran. Nee, ech muss enker kucken. Äh, Dämmerwald. War et Dämmerwald? Ja. Jetzt dämmert's mir. Badum. A Mischii, hat ech dat scho gefrot, wat war dann däin éischte Zelda? Bon, ech kucke lo mol bëssen op de Gameplay, dat heescht de Cyan ass lo bëssen ären Entertainmer. Jo. OOT halt, seet en. OOT, ah jo, okay. OOT hunn ech relativ spéit gespillt. Ech meng déi éischt Kéier wou ech OOT gespillt hu war um 3DS. D'Spill ëmmer kannt an sou vill vun em héieren, mee ni selwer gespillt. Jo, soe mer esou, ech hunn fir d'éischt Kéier OOT zwar um 3DS richteg duerchgespillt, awer ech hunn et halt bei Kollegen ëmmer gespillt gehat, wou een iergendwann déi 3 Häerzen Challenge gemat huet. Mhm. An d'Spill domadder duerchgespillt huet. Huet déi éischt 3 Tempele gemat, ouni en Häerz anzesammelen an ass weidergerannt. An dunn, wou ech dunn d'Spill eng Kéier ugefaangen hunn, hu ech mer sou geduecht, Wou sinn ech? An dann sou hunn ech dann en neie Spillstand op engem aneren Dingens gemat an ech sou, Wou sinn ech? Also lo gesi mer d'Fäegkeet vun der neier Mask. Déi veriert Feeë komme bei eis, wann se soubal se fräi sinn am Raum. An da kréie mer se an d'Inventar. Et sinn der 15 Stéck an ech hoffe mir fannen se alleguer. Ech mengen et war och eng iergendwéi do dranner. Et sinn e puer Stéck an Truhe verstoppt. Ech Mir mengen et sinn ëmmer gesinn 5 Stéck. och wann déi Hoer hei nach sou liichten an eropfléien, dann ass nach eng Fee an der Géigend. Wann dat net de Fall ass an de Raum gekläert ass, dann falen d'Hoer halt einfach erof. Jo. Sou, Nummer zwee. Ech géif Ben, Cyan a Mischii och bieden, oder JT och, ech weess net op JT Majora's Mask schonn eng Kéier gespillt huet, passt op, ne, net dass ech laanscht eng Fee lafen an se net gesinn an herno sëtze mer do, oh wou ass déi Fee? Ah, also sou wéi beim Fall, ey yo, du hues dat dote verpasst, dann sou rip dat doten. Yes, also bitte e bësse mat oppassen, well den Dag war laang an d'Nuecht gëtt nach vill méi laang. Den Dag gëtt nach méi laang. Den Dag gëtt nach méi laang. Äh, waart, ech gi just enk an deen anere Raum, fir iech ze weisen den Ënnerscheed. Lo ass keng Fee méi heibannen, d'Hoer falen op de Buedem an si liichten net méi sou, si glitzeren net méi. Mir ginn hei eran, mir hunn esou Glitzer. Ne, wësst der Bescheed. Ech spillen zwar lo och um 3DS well ech d'Kaart am Aan wëll behalen, wéinst den Truhen an alles. Ah, ech falen schon direkt an d'Pampa, dat ass schon mol gutt. Mischii, dat wat en gemengt huet ass, wanns de een um Screen gesäis, dass da schreifs wann en e verpasst huet. Also sollt ech laanscht lafen oder sou, ne? Einfach kuerz schreiwen oder Cyan schwätzen. Jo, well dat wat ech an Erënnerung hunn ass, dass Pi mol Daumen ëmmer 5 Feeën verstoppt sinn an déi aner fléien sinn halt am Ra iergendwou an der Räim. Ah sou, ok. Also Kann 5 mech Stéck. dorof natierlech ieren. Ech hu mir ass dat nach ni opgefall. Ass dat elo op allgemeng alleguer d'Tempelen Ech bezunn mengen dat oder? ass gefillt sou. Ok. Esou wéi an Truhen oder an Saache verstoppt a Këschten. Mee ech hunn dat no Gefill am Kapp, ka mech do och wéi gesot ieren. Kann vläicht méi sinn, ka vläicht manner sinn. Ech weess dass vill Saachen ëmmer erëm sou verstoppt sinn an do ass am einfachsten einfach ëmmer alles ze klatschen. Yes. Sou, eisen éischte klenge Schlëssel. Ah, ech hunn d'Spill och net méi sou ganz am Kapp, also et gi puer Rätsele wou ech nach wäert bësse grübele mussen, mee dofir hunn ech jo d'Hëllef dobäi. Jo, an ech wäert och Insider erabréngen, wann Saachen ass wou s de bëssen happers wat ze maachen ass, wéi dat mat der Toilette. Hien ass den Joker. Ech däerf en eemol an der Nuecht benotzen, wou en googele geet. Hallo? Kënns de wann ech giff Ja. heihinner? Nee. Géif e bësse laang daueren, wann ech probéiere bis bei dech ze kommen. Nee, ech schwätze mat eise Géigner. Voilà. Lafe mer schon direkt wou d'Truh spawnt, si mer direkt prett, like a Speedrunner. Ah, net ganz richteg getraff. An dann hu mer scho mol d'Kaart. Wësse mer jo scho mol wéi den Dungeon ausgesäit. Mee d'Tëschebosser ginn awer wierklech och am Laf am Laf vum Spill ëmmer méi schwéier. Et ass net dass et ëmmer schwéier bleift, also easy bleift. Et doten ass lo wierklech näischt Schwéieres gewiescht. Jo, obwuel ech zwar soe muss, et gëtt, also vun engem Boss hunn ech nach Angscht, well ech hunn do e bëssen, deen ass e bëssen anescht wéi an der 64 Versioun an ech hunn déi 3DS Versioun nach net sou ganz gecheckt. Also do sinn ech gespaant wéi dat ausgeet. Sou, hei war eng Fee iergendwou an enger Blos, mengen ech, oder sou eppes war dach hei. Iergendwou hei ass eng Blos, wou se dra geflunn ass. Oder an deene Bienenstäck do, iergend esou eppes war et. Nëmme am Skulltula kann et och sinn. Oh, ech schwätz mer näischt vun de Skulltula. Gutt, dass et déi hei net am Spill ginn. Also, jo, et ginn se dach, mee net an där Form wéi an OOT. Ja, dat wor wierklech eng Saach gewiescht. Bei OOT fréier hat ech ëmmer Angscht, wann een eng Skulltula verpatzt huet, also se ëmbruecht huet an d'Medail net krut, dass se ni méi ze kréie war. Dat war sou. Ëmmer d'Angscht als klengt Kand. Oh. Ah jo, ech erënnere mech nach un d'Course. Yes, yes, deen ass nice. Ach, ech stierwen dach lo net bei där Spann hei, come on. Ech erënnere mech selwer nach, wou ech herno mega rëmgecheat hunn, fir déi ganz Déngens ze maachen, an dat ouni Internet. Ech hunn nämlech iergendwéi et hikrut gehat, out of bounds do ze falen. Ah, ech sinn an d'Waasser gefall. Jo, rip. Hm. Oh Boys. Hei ass den Dekostab, dee brauche mer och nach. Uewe meng ech kënne mer nach näischt maachen. So. Ech hu lo den Chat net ganz am Aen, ne? Also Cyan, wann een eppes schreift. Ja, wann iergendeppes ass, ech schreiwen direkt. Also ech soen dat direkt éischter. Dat ze schreiwe géif kee Sënn erginn. Ech ka mech och nach un déi Déngens erënneren. Jo, huel dat dote Feier a schéiss mat engem Feil voll do an dat, an dat Déng eran. Mhm. Dat kann och e bëssen nerveg ginn. Also haut kréie mer e puer nerveg Aufgaben. Ah bon, okay. D'Goronendénger sinn och net grad dat easyst. D'Gorone sinn déi schlëmmst mat dem glade Bueden an sou. Jo. Äis ass ni mäint, also an allgemeng a Videospiller. Äiswelten hunn ech ni gär, och a Mario 64 net oder allgemeng a Mario Deeler. Schrecklech. Jo bon. Ech mengen do géif der wahrscheinlech am Paper Mario vläicht nach bal déi eenzeg Plaz sinn déi der géif gefalen. Ah sou. Firwat? Do gëtt et keng Äisphysics. Ok, deen Sall ass och clean. Ah sou, do rutschs de net, oder wéi? Nee, nee. Du hues zwar Äisdeeler do, mee déi éischtens rutschen se net an zweetens mol ass do net d'Mechanik doriwwer, mee op d'Spigelversioun. Do ass den Thema halt, dass et rutscht, dass et halt all d'Spigelung, dass de dech dorobber net dierfs verloossen. Aka Spoiler. Wou ech wierklech eng Kéier Corona-Course gemaat hunn, out of bounds gefall an iergendwou beim Zil rauskomm. Keng Ahnung wéi ech dat hikritt hunn, et wor cool awer. Oh, hei ass d'Kamera e bësse komesch. So. Oh, déi domm Motten. Voilà. Ech mengen wann een déi Dénger hei all besiegt kritt en eng Fee, ne? Jo, dat ka scho sinn, wann ech richteg an Erënnerung hunn. Spin to win. Gëllen Deko Dénger och dozou anscheinend, okay. Ja wann si soen ëmmer clear de Raum, dann mengen se och ëmmer wierklech clear de Raum. Yes. Sou. Dohanne war d'Fee. Ech hat zäitweileg och ëmmer am Kapp gehat, et géife just 10 Feeë ginn. Nee, do sinn ech mer awer sécher, et sinn der 15. Jo, jo. Ech hat, dat war halt nach vu fréier aus gekuckt. Hei ass keng méi, okay. 15 Feeë pro Tempel ass awer definitiv méi easy wéi 900 Crocs, jo dat stëmmt. Do muss ech dech och nach eng Kéier korrigéieren, dat variéiert wéi s de et mëss. Do sinn 900 Crocs méi einfach wéi 15 Feeë pro Tempel. Ech hu meng 900 Crocs mat zwéi Crocs gemat. Wéi duerch seng. Muss ech dat lo hannerfroen? Teleporter Bug. Uff. Ass hien Cheater? Sorry dass se ze blöd sinn halt d'Crocs Croc Quest richteg ze programméieren. Well du hues einfach en Teleporter geholl deen deen s de relativ no bäi vum Croc-Dings gemat hues, vun enger Steekrog-Quest, also Steekrog-Rätsel. Dono bass de iergendwou, bass de, nodeems de et gemat hues, hues dech fortgeport direkt op en, op ee vun den Titanen an hues dann nees zeréckgesat. Sou dass de dann bei den, bei den Titan kënns a vum Titan aus ports de nees op deen, deen s de gesat hues, wou s de deen derno nach eng Kéier frësch setz, fir dann nach eng Kéier, nach eng Kéier deen Déngs ze maachen. Voilà, dat wichtegst Item vum Dag hu mer elo scho mol. Dat Item wat mer fir herno brauchen. Yes, an och hei am Tempel. Ech leeën dat mol op X. Sou, deen Checkpoint ass och gesat. Just d'Liewe scho vill méi einfach. Äh, den Zuch just verpasst. Oh, ech sinn awer haut wierklech net ze gebrauchen, ne? Einfach fir an d'Poubelle ze geheien. Wat ass dat fir e Spill? Den neie Mario? Nee, dat ass net den neie Mario, dat ass den ale Zelda. Äh, mir mussen dohinner. Oh, et gi puer Bogenschütz-Quests. Jo. Um Séi? Äh, jo dach, gëtt et och. Och eng mega nerveg. Net nëmme beim Séi, och bei der Ranch zwou. Léiere mer schon direkt eist neit Item kennen. Wous du direkt gezwongen gëss et ze benotzen. Kommen ech hei ran? Jo. Ja, ech krut en direkt. Nice. Äh, wou ass en da lo? Hallo. Ah, en ass nach guer net driwwer. Ups. Leider kanns du deem ni en zweeten Hit herno klacken. Sou, lo hunn ech en. An wëllkomm am Stream Steph, du waars jo och scho gëschter do. Schéin dass de rëm do bass. Mee de Skill ass haut wierklech net do, also kuck léiwer e bësse wech. Sou, de Boski, tiptop. Oh jo, d'Fräschequest wäert dech och nach nerven. Äh, jo, jo, dat ass eng vun deenen Quests, déi man mer ganz zum Schluss. Anescht ass déi och net méiglech. Jo. Dat wor fir en Häerzdeel gewiescht. Esou vill Zäit ze benotzen ass et am Fong net wäert. Sou, ähm, wéi vill Feen hu mer da grad? Gesi mer dat iergendwou? Op der Kaart normalerweis. 9 Feen, ok. Ech Idiot. Ah nee, das gang, okay. Uff. So, da machen wir mal de Palast e bësse méi propper. Ja, dat hunn se och e bë-, dat ass keng grouss Ännerung, awer et ass schonn eng Ännerung, gutt ze wëssen, dass se awer Climbing Speed e bëssen eropgesat hunn. Ah sou, dat wosst ech mol net, also Dat ass minim. dat hunn ech och ni nogekuckt oder sou. Well ech hu lo grad gesinn wéi séier s de eropgeklomm bass. Am Ufank bass de net grad sou séier erop. Also et ass minim, du fält, et fält just op wann s de wierklech drop oppass. Äh, waart mol, elo sinn ech grad. Ja, du muss halt de Feierpfeil do an den Eck schéissen. Jo, jo, schonn, mee Wat huet scho méi de Knäppche gemaach? War dat net iergendeng Aktivéierung? Ah, mir fannen dat souwisou elo raus. Oh Gott. Geht hier schon gut un. Ja, voilà. First try. Kappa. äh, ich bin natürlich op der falscher Seite rausgesprungen. Ja. Ka sinn, dass de Schalter och am Fong just do wor fir iergendeng Fro ze bréngen. Ja, mengen ech och ass et, mee. Ass do eng Fee dran? Oder ass dat einfach en Zwanziger? Hm, anscheinend ass et eng Fee. Yes. Nummer 11, nach 4. Äh, ja. Weng Dir war lo opgang? Oder wei war deng Dir opgang? Ja, ech meng déi wou s de virdru stees. Déi do war opgaang, jo. De Sall hannendrun ass jo och nach schwaarz. Ah, dat ass Boss-Dier. Jo, hei ginn et och relativ vill Feeën nach. Ech mengen, hei ginn et hei 4. Dat wier zwar krass. Bon, dech hu mer mol. Kann mech do nemmi grad ganz erënneren. Bah hei hannendrun ass nach eng, dat wees ech mol nach. Ah mir fannen et raus. Aneschters gëtt nach eng Kéier de Rescht séier ofgeklappert. Iergendwou do an deenen, genau kuck do ass scho mol eng. Och du Elektroinsekt. Da ass anscheinend nach eng. Okay. Da si mer mol nach guer net sou falsch. Et misst normalerweis meng ech nach eng an enger Truh sinn oder sou. Et sinn vill Ah, kuck do hannen, do hannen ass eng. An lo sinn ech gespaant. Komm bësse méi schnell, please. Ja, et schéint sou wéi wann hei tatsächlech déi lescht och ass. Okay, majo dann hu mer alles richteg gemaach. Nice. Dann ass scho mol e gutt Job fir den Ufank. Ah, do ass se schon direkt. Okay, mir lafen einfach schon dran. Näischt dogéint. Da besiege mer elo de Boss an da gi mer bei d'Fee. An dann hu mer schon e gudden Deel fir haut gepackt. Da kënnt den nervegen Deel, da kommen d'Sidequests. Ja, do si vill Quests, déi wëll een einfach net maachen deelweis. An ech muss elo nach iwwerleeën, wéi war dann hei scho méi d'Route? Déi hunn ech nämlech iergendwéi och vergiess. Äh, säitlech rop. Ja, okay. Ah, okay, ja, fir d'éischt mol rop an dann den Diamant deaktivéieren. Okay. Ah, ganz schlëmm, wann een d'Spill e puer Joer net gespillt huet, oder e puer Méint. Scho weess een net méi, wou A a B ass. Wéi eng vun de Bréifdréier-Questen? Mir hunn nämlech déi fir den Hutt hu mer schonn. Den, nee, den Hutt hu mer nach net. Dee komme mer nach net man. Dofir brauche mer e Bréif. Mir hunn den Timer gemaach, genau. Also déi si rëm gespawnt. Ok, gutt ze wëssen. Géigner spawnen ëmmer rëm. Treffen ech natierlech net. Oh Boys, deet mer sou leed. Äh jo, et ass bëssen op verbessert ginn. Méi einfach gemaach ginn. Da vue que dass de einfach zwee Screens hues. Ouni déi zwee Screens wär dat natierlech net sou einfach. Theoretesch gesinn hätt een Majora's Mask elo och op d'Switch bréngen kënnen, dann hues de halt dat nämmlecht wéi wanns de entweder richteg géifs spillen. Also Majora's Mask fir d'Switch, man uff. Dat wär e bësse fréi. Dat wär eh vill ze fréi fir dat. Also wann se en 2D wéilte bréngen, da missten se halt äh, bei den alen an déi eenzeg 2D Dinger sinn halt alles wat virun A Link to the Past wor. Sou, mir si prett fir de Boss. Ech hoffen dir och. Are you Gi mer bei den ready? Odolwa. Déi kann een op puer Aart a Weise besiegen, dat ass déck witzeg. Ech hu mech nach ni vum Odolwa treffe gelooss. Natierlech haut on cam instant. Ah, ech hu keng Nëss méi. Rip. These nuts. These nuts. Du fänks schon am Fong den éischte Bossfight schon mat zwee extra un, well Ja. den éischte war. Mir gutt virgesuergt. Yes. Laachen, laachen, oder wat seet en? Ech hunn ëmmer geduecht, et géif dee Goofy Sound maachen. De Goofy Sound? Ah sou! An do ass se schon down. Dat ass kee ganz grouss schwéiere Boss, mee bon. Well gëtt nach eng méi riskant Aart a Weis mat der Bommemask halt. Stellt sech einfach bei en an sprengt sech selwer an d'Lut. Et ass eng valabel Method, mee se ass ongewinnt. Sou, tiptop, Tempel ass hannert eis. Kënnt nach e bësse Story vun den Dekus. An da gi mer schonn bal an d'Stad zeréck. Ah, als éischt mol nach alles wat am Sumpf nach ze maachen ass. Nee, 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 als éischt gi mer e bëssen MLG No Scope spillen. Ja, well ech fannen halt dat Dingens meeschtens léiwer, méi léiwer och nach wann een noutfalls nëmmi muss an den Tempel ran. Och wann ech weess, dass de halt direkt bis bei de Boss sprange kanns. Mer mussen egal wéi enker bei de Boss, well alles kréie mer haut net, also an dësem Zyklus gemaach. Gëtt just. Ah, dat Lidd, Mann, Oath to Order ass hefteg. Mhm. Ah, Michi ass fort, dann. Ok, majo, merci fir d'Rakucken. A vill Spaass beim Smash dann nach. Yes, schéinen Owend gewënscht. Ass hien, ech weess et net, mee ech menge mir kënnen haut Hasenouere siche goen, well ech mengen mir hätten d'Zäit vergiess ze verluesen. Normalerweis geet dat ëmmer duer, souwäit ech mech erënnere kann. Ech mengen ech hunn et wierklech am drëtten Zyklus, wou mer zréckgespullt hate, vergiess ze man. Mee bon, et war knapp. Mir haten, während déi Chickens méi schnell grouss ginn, hätte mer et och gepackt. Sou. Ee vun deene grousse 4, déi mer solle befreien, hu mer gepackt. An dee béise Geescht ass fort. Eigentlech net agespaart. Se sinn éischter souzesoen an hire Schlof gaang. Voilà. Lo komme mer halt bei den DL geschwënn, wou ech mer sou denken, firwat konnt een dovunner keng Foto maachen, dat wier dach sou gäil gewiescht. Stëmmt, merci Sia. Mussen nach den Kinnek fotograféieren. Well déi Zeen, déi lo geschwë kënnt, ech muss halt, ech wëll et net spoilern, och wann et wahrscheinlech lo geschwë kënnt. Mee op jiddefalls, ween d'Kokiris halt kennt, dee kennt deen doten ënneschten Deel vum Bam. Well dee banneschten Deel vum Bam ass an all Kokiri-Dingens dra gewiescht. Ech hoffen, du hues eng eidel Fläsch Waasser. Jo jo, déi ass do. Och wann d'Logik do erëm strange ass. D'Prinzessin huet einfach d'Glas geholl. Ja, sou à la, jo du pass schon iergendwéi ran. Dat geet schon. Sou, lo besiche mer d'Fee nach. An da gi mer bei de Kinnek, man eng Foto. Dorun denken, wann ech gelift. Foto, Foto, Foto man. Alleguerten an den Chat schreiwen Foto, Foto, Foto. Uff. Mee ech mengen déi Theorie déi et am Fong am Spill gëtt, déi kann een deelweis jo och eigentlech opbrauchen. Wat Etienne, wann s de eppes ze erzielen hues, dann nëmme go. Ma wéi seet een scho méi, déi 5 Stagen? Yes. Wann s de dovunner jo schonn héieren hues, Ja, wahrscheinlech. natierlech. All Theorie, alles an deem Spill hunn ech schonn héieren. Ja. Ja. Jo, du kanns se roueg erzielen, ne? Also, d'Spill ass Ja, 20 Joer d'wor, al. äh, ja, d'wor mengen ech, als éischt wor et Roserei, dann Trauregkeet. Dat drëtt weess ech lo grad net. Ech Nee, weess der et nëmmen déi wor, 5 et Deeler. wor Ignoranz, Trauregkeet, Akzeptanz an éierlech gesot weess ech dee véierten och net méi. Wore 5 Stagen. Dat Kuck lescht schnell war. MatPat. Ähm. Denial, Anger, Bargaining, Depression, Acceptance. Yes, genau. Also du. Du sees als éischt sou, nee, kann net sinn. 2, wou mer elo sinn, Roserei. 3, Bargaining. 4, beim Waasser, Depressioun. A 5, Akzeptanz. Ah, just kuerz fir déi, déi elo net matkrut hu wat gelaf ass, mir hu lo duebel sou vill Magie. Na, wësst der Bescheed. Dat huet eis déi Fee bruecht. Just duebel Magie, ech hätt geduecht et wär nach eppes gewiescht. Bof, ech verwiesselen et wahrscheinlech nach mat anere Spiller, well iergendeng Kéier weess ech net méi wat wou ass. Fir d'éischt Foto. Drun denken. Wéi? Wéi? Firwat kann ech se net raushuelen? Ah dach, lo geet et op eemol. Okay. Do. Einfach dem Falschen d'Schold ginn. Sauerei. Ja, ongefähr do wou hatt op em springt sou d'Foto maachen. An sou jo keng Mëssverständnisser kréien. Man nennt dich also de Zelda. Ze gutt. Dank dir Sir de Zelda. Ben, tiptop den Numm ausgewielt. Sou, gib Foto. Äh, wart mol. Ja, jo, beim Schräin gëtt och nach eppes sichen ze ginn. Wou ass de Butler? Ah, dee kënnt nach automatesch bei mech, stëmmt. Gi mer eppes Nerveges man. Äh. Ah, nerveg. Pff, dat war och fréier an der 64 Versioun e bësse méi tricky. Jo, wann s de d'Streck net kannt hues. Ech kennen d'Streck och lo nach net. Nee, mee ech weess awer, dass ech méi Problemer an der 64 Versioun hat wéi hei. Ja. Hei ass de eenzege Problem deen dëst Spill huet wat d'Steierung ugeet ass d'Schibepad ass wierklech net gutt. Ech hunn dat schonn d'Reiden a Zelda Deeler um 3DS ass schrecklech well du rutschs ëmmer vun deem Schibepad do rof. Et ass einfach kee Grip do wéi dat bei Joysticks. Schibepad? Ma mat deem s de trëppels. Nee nee, bei mir ass kee Schibepad méi do. Uff. Dat wäisst Déngs wat drop sollt sinn, dat hunn ech ëmmer um Domm herno. Wéinster kann ech soen, wéi e Schibepad. Well ech hu souvill där Spiller gespillt gehat op dem 3DS, dass bei mir ëmmer d'Schibepads lass ginn. Kuck ech rutsch elo scho mam Daum rem rof, Mann. Schrecklech. Äh. Lo hunn ech dech scho verluer. Hëllef. Ech hunn scho verkackt. Ah, ech wosst guer net, dass een mam Kannst Deko du guer net aufgehen. doriwwer kënnt. Et gëtt awer all Kéiers just. Jo, du, nee, ech ginn do d'Mask ausdoen. Äh, do wären deem nees Hasenohren gutt. Dat stëmmt, ja. Well du kanns als Deko jo soulaang bleiwen, bis du bei deem Deel nees kënns. Ass immerhin. Mengen ass de sou sozial a flitt sou, dass en dass en am Fong dat nämmlecht wéi wann s du géifs fueren. Kënnt nach déi Waasserpassage, ne? Genau. Dann hei kriss du och nach eng Kéier Let's Playeren. Mengen ech. Moment, sis, ech ka grad net nolauschteren an d'Spill hei spillen. Jo, kee Problem. Aua, Steen an de Kapp krut. Oh nee, wou ass en hin? Okay, uff. Lénks, riets. Ass vum Majora's Mask och eng Master Quest hei fir rauskomm gewiescht? Äh, net dass ech wéisst. Dat wär mer zwar nei. Ech hunn d'3DS Versioun net gespillt, awer ech weess bei OOT gouf et eng Master Quest. Jo, déi gouf et jo och scho fréier, ne, als Add-on. Jo, ween sech nach un de Bam erënnere kann vum Ufank, Hei huet en et lo grad gesot, dat ass säi Son gewiescht an dat wäert mer nach eng Kéier gesinn vill méi spéit. Sou, mir hunn d'Trüffelmaske. Lo kënne mer natierlech och fir d'Hexen eppes Guddes doen. Déi wollte jo Champignonen sammelen. Ech kann mech schon un déi Quest net méi erënneren. Ass schon ze laang hier. Äh, ech weess och net méi ganz genau wéi se gaang ass, mee dat kréie mer schon hin. Ech mengen déi brauche lo Trüffele fir Tränk ze man. Ech mengen dat geet souguer nach an deem Zyklus wou mer lo sinn. Ech mengen déi brauchen een Dag oder sou. Normalerweis kommen d'Afen nach bei eis fir iergendeppes. Mengen ech mol. Ech hu mol esou eppes an Erënnerung. Net dass mer dat grad aus OOT verwiesselen. Ähm. Ach, ech fléien einfach elo mol. Nee, ähm, dach, dach, ech fléien einfach dohinner. Mit dass villes sou vill méi einfach gemaat gi wéi fréier. Mhm, mhm. Fréier hues du der wierklech missen déi ganz Lidder vermierken. So, dann hues du just missen kucken, okay, eng Kéier kuerz zréckgaang op de Menü an dann eng Kéier duerchgecheckt. Hues och mol nees masseg Kristaller fir de fir herno. Yes, ok, do sidd se et. Ok, dat kënne mer man. Da man mer dat och direkt. Nämlech mat der Schwengsmask kënne mer nämlech Pilze an de verlorene Wälder richen. Do wor jo och nach eng aner Quest dofir gewiescht. Hues de fir ze richen de B-Knäppche gedréckt halen? Nee, ech mengen net. Hei ass een. Voilà. Erënners dech nach vläicht un deen ale Pil, nee un vu wou hatt ass, ne? Jo, jo. Aus der OOT, oder wéi mengs de dat? Mhm. Mhm. Well mega vill Vergläicher aus OOT kommen halt. Den Af trollt sech och ganz gären. Mm. Ganz Kuck dir dat un! Also dat ass mer och nach ni geschitt. Oh nee, wou ass den Af hin? Yes. Ah jo, stimmt, ech hat jo d'Zäit zréckgedréint. Stimmt. Bon, egal. Ech hunn am Fong geduecht, dass d'Afe mer nach iergendwéi enker Merci soen, mee anscheinend net. Hunn ech och wahrscheinlech gedreemt. Has déi Quest scho gemat wou ech nach net do wor? Jo jo, déi hues de misste man fir iwwerhaapt mol den Sumpf unzefänken. Op jiddefalls ka mer elo d'Foto weisen. Ah nee, mat Deko schwätze mer jo net. Esou einfach mol virun der Nues den Deko-Déngens ausgeduecht. Ah sou. Ass dat nëmmen der eent gaang? Wosst ech mol net. Mee bon. Dat ass egal. Ech, et bleift d'Foto gespäichert? Ech mengen net, ne? Nee, d'Foto denk ech geet och, bleift, geet och fort. Ok. Bon, mir komme souwisou nach eng Kéier zréck, also vun dohier. Normalerweis hu mer alles gemaach, wat mer kënne maachen, wann de Floss gerengegt ass bis lo. Jo, gëtt Gi mer just an herno nach d'Stad. eng Bootsfahrt gemat. Nee, äh, Quatsch. Äh. Ah, voilà, do hu mer et. Sou, d'Sue ginn op d'Bank. Da gi mer eng Foto vum Kinnek man. Dee kann och rosen sinn, dat ass ganz egal ob en virun der Rettung ass oder dono. Mee ech si just verwonnert dass halt d'Dings Quest net besser wor. Hm? Ma ech hat geduecht gehat sou ok d'Boot d'Bootfahrt kanns de trotzdem maachen. Jo ech kann se awer net maan well de Bootstand net do ass well d'Hex ass jo nach ëmmer läit um Bueden. Ah jo an du muss dann nach en Dag waarden bis den Trank fäerdeg ass. Nee, dat ass en normalen Trank gewiescht, deen ech gebraucht hunn. Ech weess elo éierlech gesot net genau, wat si do brauen. Mee ech ginn eng Kéier dohinner. Well ech mengen, du kriss vläicht och nach e weider, eng weider Fläsch. Dat war dat. Nee, eng weider Fläsch kréie mer sécher do net méi. Ech weess nëmmen, ech befreien d'Silo an da kucken ech wat de Bootstand nach eng Kéier seet, well menger Meenung no ass et doduerch iergeppes schif gaang. Ah, et ass verwirrend, et ass verwirrend. Da brauch ech Sue fir den Trank ze kafen. Déi hunn ech natierlech elo erëm net. Ah dach, do war en Zwanni. Ah stëmmt, déi nei Attraktioun, dat ass och Misär. Dat ass déi Bogenschieß-Challenge, also. Ah jo, d'Hex ass lo no senger Schwëster sichen. Stëmmt, wann de Floss gerengegt ass, da kann een déi Bou-Aufgab do man. Jo, déi maa mer och. An ech versti lo firwat s de dat mat der mat de Mushroom. Dat ass just fir Full Heals op alles ze kafen. Yes, ok. Seet bloen Elixier, bloen Elixier kennen ech nach vun anere Spiller an dat seet dass een dee Moment halt zéie kann, also dass de halt amplaz vun nëmme Magie oder nëmmen Liewen kanns de halt mat dem bloen déi zwee. Oh Moment, ech hat e klenge Problem. Jo, disconnect. Ass den Stream awer nach do? Jo, de Stream ass nach bis elo kuerz spéit fort gewiescht. Ok, an tounméisseg ass alles ok? Ech denke schon. Ok. Jo, alles leeft do nach. Boah, dat do, do muss mer beim Zäit zréckspulle man. Dat geet sou net. Dat heescht, déi nei Attraktioun kënne mer och net direkt man. Dat war mat der neier Attraktioun scho méi. Ech hu villes vergiess vun OOT, äh, vun ML. Obwuel, äh, kréien ech an der Stad rotes Elixier? Dat ginn ech lo kucken. Starte just d'Software eng Kéier kuerz nei. Moment. Sou. Well iergendwéi war mäin Toun fort. Mir ginn dat elo mol einfach kucken. Ah jo, stëmmt, an den drëtten Dag mat der Bombenquest, dat dierfe mer jo och nach eng Kéier nei man. Mir hu jo elo de Bou. Ganz schlëmm. Äh, zwee. Wat wor mat den äh, Danzdingens? Wéi? Nee, Danzquest. Danzquest. Äh, nee, okay, net Danzquest. Déi eng danzen an du muss halt d'Quest maachen. Déi, wou s de grad gecheckt has. Dat ass d'Spill mat de Bomme vu gëschter. Mhm. Nerveg Aufgab, musse mer och nach eng Kéier nei man. Ja. Du hues grad genuch fir e rout Elixier ze kafen. Yes. Wat nennt een Hashtag Skill? Calculated. Mhm. Mee du kanns op jiddefalls, wann s de och nach extra Sue wéilts sammelen, kéints de halt och Mushrooms farmen an déi ofginn, géifs 20 Rubiner extra kréien, also all Kéiers e rouden. Ah, déi Challenge maache mer dann awer och haut. Also elo nach an dësem Zyklus. Haut definitiv. Natierlech kréien ech de richtege Wee. Du bass am Fong einfach nëmmen no hanne gelaf an du bass vun do komm. Mhm. Ähm, Sümpfe des Vergessens. Foto wëll e jo net méi. Yes. Okay. Da maache mer dat herno nach eng Kéier. Yes, okay, da let's go. Also, schéiss net op hatt, okay, maan ech. Ech gesinn näischt. Einfach esou blann erageschoss. Uff. Ech mengen du dierfs dat guer net treffen, ne? Nee. An ech weess guer net wéivill Punkten ech muss man. Fänk einfach mol mat 30 Punkten un, wann et méiglech ass. Also dat ass relativ schwiereg. Ah. Mat de ganze Kabelen den DS sou ze beweegen. Jo, mee du kanns meng ech och mam Stick man. Jo, awer dat ass extrem lues an. Oh, mir man dat grad guer net sou schlecht, also kann een net meckeren. Definitiv, du kriss méi Schëss wéi ech ëmmer. Dat ass scho mol e gutt Omen. Pass op, lo sinn et 50 Schëss. Dat wier elo batter. 52. Passt scho. Yes. Do ass déi zweet Fläsch. Okay. Da war et déi Fläsch, déi s de gemengt hues, oder Sien? Mhm. Ech Okay. hat mech un eng Fläsch erënnert gehat. Ech hat eigentlech geduecht, ech kritt een Häerzdeel, mee okay. Dat ass e gutt Zeechen, well dann hu mer normales alles fir Well ech mengt. d'Spiderhaus ze man. Yes. D'Häerzdeel wat ech an Erënnerung hat, hat wär meng ech éischter d'Foto. Oder waren dat d'Suen? Jo, ech meng d'Foto ass d'Häerzdeel. Mir hunn d'Bounen, mir hunn d'Bommen, mir hunn d'Pfeiler a mir hunn zwou Fläschen. Mir kënnen am Fong d'Spannenhaus man. Tiptop. Da kann mer dat haut och ofschléissen. Kréie mer normalerweis meng ech 500 Rubinen, also d'Geldbörse fir d'500 Rubinen. Ah jo, ech wollt scho soen, sou 500 kréien, jo ech ka keng 500 droen. Da looss mech elo iwwerleeën. Mir ginn nach net direkt dohinner, well dat muss een den éischten Dag man, mengen ech. Ja, mir brauchen déi Foto do mol. Yes. Jo, okay. Mir gi mol einfach an d'Spannenhaus ran, denken ech. Ech gi mer just d'Boune besuergen. Dofir brauche mer Suen. Wéivill kascht eng Boun? 100 Rubinen? Äh, gelift? Wéivill kascht eng Wundererbse? Äh, ass dat net alt 10 weider? Ah sou, déi éischt kascht 10, déi zweet 20 oder wéi? Jo, ech meng, et kann och do, kann och sinn, dass ech mech do verwiesselt Nee, hues mat kann, dem aneren. ka scho sinn. Bon, gi mer mol an d'Stad Sue sichen. Ech huelen mol einfach 100 mat. Sou. Da gi mir eis mol Boune gönnen. Jo. Also op jiddwer mol d'Präisser kucken, well d'Spannenhaus mengen ech muss mer den éischten Dag packen. Anescht geet dat net. 10 Rubinen, ja okay, an déi zweet ass dann 20 Rubiner, okay. Hm. Ja, dat maache mer dann, soubal mer d'Zäit zeréckgespullt hunn an an der Stad fäerdeg sinn fir deen Dag. Okay. Da brauche mer elo d'Foto nach eemol. Mee den, alles wat mam proppere Floss ze dinn huet, hu mer gemaach, ne Sian? Misst alles gewiescht sinn. Dann géif ech soen, it is time. An et ass nach net time to stop. Nee, dat net. Dat réischt wa mer d'Sneak Peek an d'Bierger maache ginn. Dat dovu si mer nach e bësse wäit fort. Et ass just ee positiven Deel, du kriss scho well e bessert Schwäert dann, wat s de an anere Spiller vill méi spéit kriss. Yes. Majo, da verknaschte mer elo de schéine Floss rëm. Ähm. Jo, komm, spulle mer d'Zäit zeréck. De Boss ass jo schnell besiegt, wa mer eppes vergiess hunn. Jo. Ah nee, waart mol, waart mol, waart mol. Mir maachen et nach net. Mir fléien nach iergendwou hin. Mir ginn nach bei d'Lon Lon Farm. Ah ja, stëmmt, do wor eppes. Dann hu mer dat och hannert eis. Du has nach keen Teleporter fir op d'Lon Lon Farm, ne? Dach, dach. Ech hat dee jo instant getriggert. Jo. Sou. Kanns theoretesch gesinn och un d'Arène direkt dohinner ginn. Wéi? Wann s de op der London Farm selwer een häss. Ah sou, jo. Do ass awer mengen ech keen. Ech spullen elo mol op de leschten Dag, mee ech mengen et ass ab owends wou dee Stee fort ass. Wat ass eigentlech mat denger Pizza? Déi läit hei. Jo dach, do gëtt enker dragepasst demnächst, mee Let's Play geet vir. Ah, de, ah kuck, de Steen ass moies op. Tiptop. Da kréie mer elo dat gäilsten Item aus dem Spill, Mann. Also dat wat am meeschte benotzt gëtt allgemeng. Yes. An hei. Dat gäilst, awer et ass dat bekanntst. Ah, ech hunn et am gärsten. Ja, und gouf herno och jo als Smash benotzt. Yes. Do ass den Effekt just effektiv vill méi hefteg. Sou, dat triggere mer och mol direkt. Och eng ganz traureg Geschicht, wat dohannert stécht. Oh Mann. Nee, ech wëll net mat der schwätzen. What the fuck? kanns net soen, du häss net genuch Zäit. Nee. A wann s de dann net net géifs de Zäit kréien, da wär ech ausser Rot. Déi Jippelcher si sou kawaii, Mann. Wann et sou e Plüsch géif ginn, ech géif direkt kafen, Mann. Instant buy. Nice. Ey, Tasenohren. Können wir ganz schnell rennen. Da sehen wir de Sonic. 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 Ass och ofgeschloss. Déi Mask ass natierlech must have am Inventar. Sou. Elo reest et sech scho vill méi angenehm. Sou, dat wär gemaach. Kënne mer nach eppes de leschten Dag lo erreechen? Ech denken net. Quest fir mat dem Boot ze spillen? Quest fir mam Boot ze spillen? Ma dat, dat, dat dréinend Karussell halt. Nee, ja, kënne mer awer net. Mir musse jo déi 3 Spiller an engem Zyklus packen. Ech kann, ech probéieren et eng Kéier. Mee ech mengen, déi muss een also alleguer am gläiche Zyklus packen. Huele mer mol 100 mat. Et ass net sou eppes wéi Kafei Quest wéi. Du bass och halt. Da wier mer eis scho mol op, well dat gëtt nach sauer. Op jidde Fall Sueproblemer wäers de net hunn. Nee, dat net. Ups. Net nach eng Kéier. Oh. Ja, Angelpass, well mer et net 3 Deeg hannertenee gepackt hunn. Voilà. Also mir mussen dat déi zwou Bommen-Challengen do packen an dat. Hei weess ech et och net. Ech mengen dat war och eng Challenge déi iwwer 3 Deeg gaang ass. Mee ech probéieren déi awer och. Déi ass nerveg Mann, dat ass meng Haass-Challenge. Déi wëll ech haut onbedéngt sou fréi wéi méiglech packen. Wa mer bloen treffen, verléiere mer. An 't ass perfect, gell? 't ass wierklech, all muss 100 Prozent hei ginn. Ee Feeler an du bass direkt verluer. Mee bon, wann een puer mol probéiert huet, dann huet een d'Muster. An et muss een zweemol man. Ech mengen et muss een eemol 40 Stéck an eemol 50 oder sou. Mengs wou se nach eng Kéier resetten oder sou? Si guer net sou schlecht momentan. Vläicht ass et first try. Nee! Dat ass well ech eppes gesot hu Mann. Dat ass Karma. Obwuel. Den zweeten ass den, ja, gëtt eng zweet Challenge. Do muss alles sëtzen. Ja. Eemol 40 an eemol 50. Ah, ech gi wahnsinneg, man. Grousse Këscher. Okay, kënne mer scho mol méi Pfeiler droen. Hei ass scho mol de Këscher. Gëtt en eng zweet Schießbude, mee normalerweis. Ech mengen mussen awer 50 kréien, dach dach. Hie seet eis zwar zwar net, mee dofir gëtt et en Häerzdeel. Ja. Äh, ok, dann verbrénge mer eis e schéinen Owend hei, ier d'Welt ënnergeet. An der Arcade, souzesoen. Gudde Plang. Komm, Mann, dat packe mer. Let's go. You can do this. Oh, ech hu scho geduecht, ech hätt gemisst. Dee wor knapp awer gewiescht. Ech mengen do sinn si nach e bësse méi grosszügeg mat der Hitbox. Okay, deen hat ech verpatzt. Komm, 5 Stéck, 5 Stéck. Oh, Leute, first try! Weltklasse! GG! Alter, sinn ech frou, dass mer dat first try hannert eis hu, Mann. Yes, ass ofgestempelt. Nice. Okay. Tiptop. Yes. Dat hu mer gepackt. Nice, Ben. E-Sport, Mann. Okay, déi Challenge ass gepackt. Ja. Da fällt mir zwar näischt méi fir. E-Sport. Wou ass dann scho méi déi Schießbude do? Ech hu kee Plang wou déi steet. Well do kënne mer vläicht nach hikommen. Mee ech sinn do grad e bësse verluer. Do ass d'Hexenhaus. Ah, do! Ok, ok, ech weess wou se ass. Let's go. Oh ne, kommen ech elo hei net aus dem Waasser. Ja, rip. Ah nee. Wat ass an deem Lach? Eng Truh mat bësse Sue vläicht. Yes. Mee ech hu wierklech vergiess wou déi Schießbude ass. Oder sinn ech domm? Do kann ech der net groussarteg hëllefen, well do. Oh, wou sinn ech mëttlerweile? Gouf dat sou eng Schéissbude wou ee sou op Wëllef a Villecher misst schéissen? Déi ass op der Romani Ranch. Oder ass se dat? Déi ass op der Romani Ranch. Déi war dach beim Floss beim Aangelen, oder net? Wou ass iwwerhaapt d'Aangelen? Aangelen? Iergeppes kenn ech grad duercherneen. Komm mir gi mol eng Kéier op Romani Ranch. Ah nee. Ech weess wou et ass. Hei gëtt et no aussen eng zweet Strooss. Äh, jo, déi ass bei der Romani Ranch, d'Aangel. Hei gouf et eng zweet Strooss, mengen ech. Ach, kann ech net duerch d'Hecke lafen? Ja, genau, hei ass se. Okay. Alles am bloe Beräich. Schiessbuden sinn hei. Dat ass eng nerveg Aufgab, mee déi ass och net sou schwéier. Wann een déi richteg Déieren trëfft, dann ass dat ganz ok. Let's go. Och déi packe mer. Ja, alles sou, d'Zäit leeft of a mir ginn angelen. Oder Schéissbud man. An der Musek iergendwéi Komboe man oder sou. Ja, et seet, dass du ordentlich treffe sollst. Do leeft nach e Wollef laanscht oder sou. Ech weess éierlech gesot net wéivill Punkten ech brauch. Bass de Wollef? Nee, ech hunn ee gemisst. Ech weess net ob dat. Wollef. Oh, dat war perfekt anscheinend. Okay, ech hat awer all Ziel getraff, oder wéi? Mee 2,4 mengen ech ass fir en Häerz ze kréien oder sou. Wanns de perfekten Dings kriss, kriss de halt en Häerzdeel Kann mer 50 Feiner treffen. A lo brauch mer nach 2,40 mengen ech. Also 2,4, 2400 Punkten. Yes, sou ass et och. Äh, okay, da spille mer weiter. Braucht man eng besser Zäit. Also dat eent hätt man net dierften missen. De Wollef. Fuck, ech si sou lues, Mann. Ah, ech si sou lues. Fuck. Dréch 29, ech weess net wéivill de Punkt gëtt. Wéivill gëtt de Punkt? Eng Sekonn. 2, 4, 2. Ok, dat ass duergaang. Also et brauch een iergendwéi 2, 4 oder esou. Nice, dann hu mer déi nervegst Challengen am Spill mol hannert eis. Dat ass scho mol net schlecht. An zwee Häerzdeeler erëm ofgeluchst. Nice! Deen ass ofgestempelt, ne? Yes, déi zwee sinn ofgestempelt. Tiptop. Yes, dat war dat, wat ech am meeschte gefäert hunn. Dat hu mer elo gepackt. Ähm, ja, elo ass d'Fro, elo hu mer näischt méi ze man, ne? Angelquest hues scho gemat? Angelquest muss e guer net man. Gouf et do net och en Häerzdeel? Ähm, kann sinn, mee net dass ech wéisst. Also normalerweis ass d'Aangelen optional gewiescht, mee mir gesinn dat jo direkt. Ech kucken. Äh, huele mer mol den Angelpass. Muss ech iergendwou spezielles ran fëschen oder? Well normalerweis mengen ech net. Bon, mir angelen emol kuerz. Kleng Paus man. Ech weess zwar guer net wéi d'Angele richteg geet. Weisen d'Fësch net un. Ah? Hallo? Komm, bäiss un! Kuck hei, Leckerli! Ja? Nee? What? What? Spréngt hien do um Blat? Boah, ech huelen d'Aangel mol erëm zréck. Wa mer hei eppes ze kréie kréien, gëtt dach... Ups. Ah, ech mengen, kann een net seng Mutz do iergendwéi fëschen? Kann een net seng Mutz iergendwéi fortfëschen? War dat net sou eppes? Ah, nee, anscheinend net. Boah, de Link mécht nëmme Blödsinn mat där Aangel. Ech menge mir ginn se besser zréck. Link, gëff déi Aangel zréck. Kleng Kanner sollen net mat den Aangele spillen. Wann eis zum Schluss en Häerzdeel feelt, da wësse mer wou mer et fannen. Hoffentlech. Jo, ech giff da lo den Zäit zréckspullen. Lo ass d'Fro, fir d'éischt déi Bommequest do iwwer déi 3 Deeg oder fir d'éischt bëssen am Sumpf schaffen? Ben, wiel du. Bass jo nach do, aktiven Zuschauer. Wat gesäis de léiwer? De Blackstar failen oder de Blackstar gewannen? Ech mengen dat ass och just eng Quest fir sou en Cholo. Fail! Oh Ben. Ok, jo da bleift mer an der Stad. Ah, lo weess ech schon net méi, hunn der Zäit schon iergendeppes gespillt an anscheinend war et richteg lol. Oder? Nee, dat war falsch. Ech hunn falsche Wee gespillt. Ja, dat stëmmt, Ben. En plus hate mer gëschter schon relativ fréi schon déi Problemer. Da man mer dat lo sou. Egal, mir hu gutt gesammelt. Also mir kënne lo maximal Pfeiler benotzen. Mir besuergen eis haut nach eng schéi Geldspuerbéchs. Puer Maske sinn nach dran. Eng wichteg Mask souguer gi mer eis siche fir Häerzdeeler. Dat hänkt awer vun de Spannennetzer of. Sou. Ginn ech mer mol direkt Honnerter op d'Bank sichen. Oder nee, nach besser. Müssen net op d'Bank goen. Mir ginn eis einfach en Trudeau eppes gönnen. Buttek ass meng ech souwisou nach net op. Äh, mat iech wëll ech gënn schwätzen. Hallo. Ah, dat ass schon op, okay. So, hei léiwer d'Hasenuhren ausdoen, soss spréngt de Link hei ze wäit. Nee, dat ass heiansdo tricky. Tricky. Déi Sue gees de ëmmer sichen. Yes. Dat ass e gudde Puffer fir elo hei den onglaufleche Skill ze weisen. Ach Gott, Mann. Yes. Let's go. Héiers de mech nach, Sian? Ech héieren dech, awer de Stream ass off. Äh, kënnt gläich rëm zréck. En misst rëm do sinn. Ja, den ass bei mir um Lueden. Dat kënnt vir, mee dat ass halt ëmmer e bësse scheisse. Ech hätt sollten d'Hasenoueren ausdoen. Gäin ech mäi Geld hei einfach fort. Sinn ze schnell domadder. Sou. A lo konzentréiere mer eis. Moien Yazid. Dat war net gutt. Boah, ech hun eng getraff ouni et ze wëssen. Ja, 360 no scope. Mm. Ech meng, dat ass nach eng, oder? Nee, dat ass net nach eng. Wo ass déi lescht? Hallo? Do ass se, do ass se, do ass se! Nee! Wann s de Froen huet, Yazid, kanns de roueg an den Chat schreiwen. Spammerino. Jo, keng Ahnung. Funktionéiert sou iergendwéi. war ze spéit. Mir haten et gëschter sou gutt gepackt. Also, oh mein. Dat ass awer dat Schlëmmst. Déi aner zwee Challengen gi wierklech. Déi hunn ech rëm gemisst. Haaptsaach du hues nach en zweete getraff wéinst du gekuckt hues. Erëm ze héich. Sinn dat nach zwou? Komm déi lescht. Ah nee, dat ass net déi lescht. Dat ass déi lescht. Wann déi Plack rof ass, Mann. Ech hu lo eng Strategie. Ëmmer wann d'Plack rof ass, zielen ech. So, an dat war mol de Puffer. Lo hunn se dat, genau dann wollt ech drécken an dann maan se déi Plack méi schnell. Se wëssen och wéi se hir Geld maan. Wou ass dann déi Scheif? Do ass se. Nee, ech wëll lo net rëm un enger Scheif scheiteren. Wou ass déi aner do? Komm. Ach, treff dach déi Scheif, Blaise. Geet rëm derlaanscht. Ah, dee Versuch ass schon domm. Ah, geht méi schnell, lo kann ech déi Method do net méi uwenden. Ass nach eng? Anscheinend. Nee, wo ass déi aner? Ech gesinn déi lescht net. Firwat gesinn ech déi lescht net? Ah, do ass se! Ah. Absolut kee Gléck. Ah, kee Skill. Dat gëtt et net, ech falen einfach of. Ok, leschte Versuch, soss muss mer erëm Sue siche goen. Iwwerspuernis. Ah cool, eng einfach blind getraff. Yes, der ist getraff. Komm, déi lescht, déi lescht, déi ass hei. Ganz roueg, mir hu genuch Zäit fir déi. Lo net méi. Oh, ech falen erof! Oh! Ah yes man. Du bass souguer nach erofgefall währenddessen. Mm, wann se elo gesot hätten dat géif net gëllen man. Da wär Salt do. Ja da wär Salt do gewiescht, dann hätt ech an d'Pizza gebass. Äh, nee, da muss ech awer erëmkommen an dann nach Salz drop stréen. Jo bon, dann kënne mer op den nächsten Dag goen. Obwuel, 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 mussen eppes man. Ier mer op den nächsten Dag sprangen. Kënne mer dat scho man? Nee, dat huet guer kee Sënn. Majo dann have fun. Lo spille mer Basketball. Dat war relativ gutt gaang, do waren keng grouss Problemer. Let's go. Wéi géifen se dat doten am Mario Party nennen? Bombsketball? Yes, der ist dran. Oh, fällt die noch raus. Letzte Kurve. Hast du dran? Yes! Okay, an Pfeiler sind am Fong dick einfach. So. Ah, Freck. Upsala. Geet net ouni. Kee Problem, Mann. Easy. An do mer eis Häerzdeel, wat mer eis verdéngt hunn, Mann. Nächst Quest gepackt. Tiptop. Sou. Ähm, lo gi mer nach an de Sumpf. Denken déi Foto kënne mer eis och gönnen. An da maache mer d'Spannenhaus sou lues. Also ob déi Foto funktionéiert den leschten Dag weess ech net, mee ech denke schonn. Ech denke schonn. Ech gesinn do kee Problem. De Spaass speicheren, 't weess ee jo ni. Moment, mir mussen vum anere Wee eragoen. Sou. Ja, de Wee ass bësse lästeg. Dat ass dat, wat ech am Ufank vum Stream gesot hat. Mir renne bëssen hin an hier déi ganz Zäit. Mä bon, et geet jo. Dat hëlt och déi meescht Zäit fort. Mir lafen och halt ëmmer. Das wär dat kee Zelda-Spill, wann s de net lafe misst. Ja. Sou wéi an engem Mario-Spill keng Mënzen ze sammelen. Da kuck mol schéin op d'Foto. Ech huelen en léiwer wann en an d'Gesicht sou genau sou voilà tiptop. Alter Jonge, gëff mer dach d'Méiglechkeet der eng Foto ze weisen. Oder muss ech och nach d'Hex befreie goen? Äh. Déi maa mer d'Liewen awer schwéier hei. Ginn ech an d'Stad oder bei d'Hexenhaus? Kann ech beim Hexehaus Elixier kafen? Hm. Äh, jo, normal Fanne schon. mer et raus. Jo, mee den drëtten Dag weess ech halt net. Ech mengen den Text ass nëmmen den éischten Dag an am Buttek. Ah, mir hunn nach genuch Zäit, also vun dohier kee Stress. Ja, dat ass dat, wat ech mer geduecht hunn. Oh, mega gutt gelaunt. Dat ass jo bal wéi zu Lëtzebuerg. Nee, ech wëll net mat der danzen. Géi wech. Nein. Ah, dee gëtt engem iwwerens den Tipp mat deene geheime Lidder fir Zäiten ze manipuléieren. Hal op mech ze trollen, Mann. Sou. Ähm. Sümpfe des Vergessens. Mol speicheren. Elo misst dat mat dem Futterbrett endlech funktionéieren. Yes. Voilà, dat Häerzdeel hu mer och. An elo gi mer eis nach e klengt Easter Egg sichen. Yes. Mir huet et jo schonn ugedeit, en hätt en missratener Sohn. Ah, ech hu keng Pfeiler, dat ass net schlëmm. Da weise mer him mol, wat säi missratener Sohn mécht. Dat ass nämlech den Här Dingel. Dat ass dach déi bescht Foto, déi mer him weise kënnen. Liest lo den Text. Das ist mein Sohn, beschäftigt er sich noch immer mit diesem Schwachsinn. Wie erniedrigend, dieser Kerl, das ist mein Sohn. Wie kann man sich in seinem Alter noch so kindisch aufführen? Ja, an dofir gëtt et nach en Angelpass. Cool. Jo. Rip, rip, rip. Yes. Ähm, jo. Ech denken, dann kënnt als nächst Spannenhaus. Yes. Gi mer nach eis Suen op d'Bank droen. Weess nach een d'Passwuert vun de Bomber? Well am Fong kënne mer eis och nach en Zweehonnerter gönnen. Muss jo déi Suen och vervollstännegen, da man mer dat och heiansdo esou niewebäi. De Postbote. Ey Boy. Ok, ja da gi mer raus, da cheate mer bëssen. Wat hutt der dann alleguer, Mann? Loosst mech raus! Ass hien och nach um Bam do? Mir hunn awer keng Rubine, oder? Ah dach, ma tiptop. Klaue mer en einfach nach eng Kéier. Ja, hei op der Overworld ginn et vill Methoden u Geld ze kommen. So, ech besiche mir elo nach eng Kéier eng Tréin. An da kënne mer schéi brav. Eis nach en décken Rubin gönnen, ehe mer d'Zäit zréckdréinen. Oh, wou kucken ech dann hin? Oh, do sinn ech rausgaang, wow. Sam, du hues och näischt méi ze zielen, oder? Nee, ech weess grad net, wat ech nach soll zielen. Dat ass sou mäi Problem. Well dat meescht dovun ass einfach sou nach eng Kéier Widderhuelung. Äh, mir kéinten awer vläicht nach dat mat der Toilette maachen, oder? Nee, kënne mer net. Mir brauche jo de Schlëssel. Dee kënne mer nach net kréien. Aneschters probéiere mer et einfach géint Mëtternuecht einfach do ze sinn. Vläicht geet och ouni. Okay. Oh Junge, looss mech an d'Rou. Merci. Voilà, Fuffi. An dohanne gëtt et nach en Honnerter oder wat war dat? En Zwanni? Yes. Hä? Kannst du net drauf fallen? Anscheinend. Ech menge fir beim leschten Dag dat ze probéiere gëtt e bësse knapp. Wat mat der Toilette? Jo. Ass einfach de leschten Dag einfach esou knapp. Ja, ech mengen net, dass dat iwwerhaapt funktionéiert. Ech mengen, brauch wierklech de Schlëssel fir d'éischt. Ja, bon. Ech denke mir spullen d'Zäit zréck an Moment. Schreiw mer sis eppes op. Mir brauchen Wundererbsen. Ech huelen der mol zur Sécherheet 5 Stéck. Déi sinn och kaschten net d'Welt. Mir brauche Käfer. Déi kréie mer och am Dungeon. Waasser kréie mer och am Dungeon, mengen ech mol. Bommen brauche mer och net. Da misst ech alles hunn. An de Bou ass wichteg. Ech hoffen, dass mer dat wierklech maache kënnen. Ech kucke just eppes no. Ja, stëmmt. Mir kënnen d'Spannenhaus nach net man. Es feelt nach een Item. Leider. Egal, net sou schlëmm. Äh, Quatsch, wat spillen ech dann do? Äh, spulen d'Zäit zréck. A man nach e bëssen eppes anescht anscheinend. Ech mengen d'Spannenhaus ka mer nach net man, well do ginn et Zeene wou mer net dru kommen. An do brauche mer e bestëmmt Item. An dat Item hu mer leider nach net. A wäerte mer och an muer nach net hunn. Du wees wahrscheinlech ween Item ech menge Cyan. Cyan bass nach do? Okay anscheinend net. Ah sou, de Cyan huet eis verlooss. En ass guer net méi am Call. Ech hu guer net gemierkt dass se gaang ass. Ah kënnt bestëmmt enke zréck. A wann net, dann halt net. Bon, mir gönnen eis lo nach puer Diamanten. Ginn dee Villche besiegen, vun deem de Cyan schonn am Ufank geschwat huet. Deen droppt nämlech en 200er Rubin. Bobo huet eis eppes ze erzielen iwwer de Sumpf. Dat ass Spinnenhaus bestëmmt. Yes. Méi gëtt et am Sumpf halt mengen ech net méi ze man. Mir sinn do quasi fäerdeg. An Problem ass, Spinnenhaus kënne mer wierklech nach net man. Da brauche mer nach puer Items. Leider. Also mir kéinten alleguer d'Spannen, soe mer mol esou, mir kënnen alleguer d'Spannen erwëschen, mee dat si jo Skulltulas, déi Medaillen asammelen. An verschidde Medaillen sinn halt nëmmen erreechbar mat engem bestëmmten Item. An dat Item hu mer leider net. Also sammele mer elo op der Overworld puer Truhen, kämpfe géint divers Géigner. Ech géif ganz gären hei déi Géigner besiegen. Hei ginn et sou zwee Dodongos, meng ech heeschen déi, déi en en Häerzteil droppen. Keen einfache Kampf, mee mir hu genuch Häerzer fir do ze bestoen. A mir hu jo och nach puer Masken déi eis hëllefe wäerten. Hei ass iergendwou dat Lach. Ech muss et just fannen. Ech mengt dat ass dat hei. Yes! Ja, de gréisste Problem ass halt mussen ëmmer bëssen oppassen. Mee mat den Hasenhoer si mer schnell genuch fir auszeweichen. Ech weess net wéivill Schued déi friessen, mee genuch. Also och mat Goronen muss ee schonn hefteg raschloen. Mee et lount sech. Ech hunn déi nach ni esou ëmständlech besiegt. Mee et schéint ze klappen. Een ass down. Kuerz oppassen, deen explodéiert. Drop zoen. An deen ass och down. Tiptop. Sou, an do misst elo en Häerz, äh, Häerzdeel dra sinn. An déi kann een ëmmer erëm besiege komme fir 100 Rubinen easy ze kréien. Yes, do ass et. Tiptop. Äh, bei wéi vill Häerzdeeler si mer iwwerhaapt? Okay, bei engem vu 4. All 4 Häerzdeeler gëtt ee grousst Häerz. War hei an dem Lach. Mhm, ja, dat ass och nach eng Quest. Weess ech net méi ganz genau wéi déi geet, awer kréie mer scho raus. Mir maache geschwënn Sneak Peek op Pikibernia, also mir sinn demnächst fäerdeg. Ech denken, mir hunn nach fir eng hallef Stonn oder sou. Je nodeem wéi dat alles lo nach leeft. D'Spannenhaus hätt eis nach eng Stonn kascht. Mee dat kënne mer wierklech net man, leider. Mee dat ass da fir iwwermuer. Ass iwwerhaapt nach iergendeen do? Oder sinn d'Leit schonn alleguer ageschlof oder fortgaang? Hei waren 20 Rubiner, oder? Yes. Déi Truhe ginn och ëmmer erëm resettet. Wann een d'Zäit zeréckdréint. Ass jo logesch, ne? Hei war jo och nach iergendwou eng Planz, déi sech verstoppt huet an engem Lach. Déi gi mer och opplécken. Ech weess awer net, ob déi en Häerzdeel droppt. Ech mengen net. Ech mengen dat eenzegt Häerzdeel, wat sou an der Landschaft verstoppt ass, war dat, wat mer elo grad gemaach hunn. Hei ass rëm déi Quest mat den Steng. Dat brauche mer awer net ze man, kënne mer och guer net man. Mir hunn dofir verschidde Utensilien nach net. An hei war iergendwou dat, oder muss iergendwou dat Lach sinn. Do. Genau, dee gräift eis lo un. Oh, treff dach. Sou, lo si mer am Rhythmus dran. Nee, raff dach net hei op. Link, bass du dann domm? Oh nee, hei stierwe mer, hei stierwe mer. Hei muss mer enker zréckkommen. Moment, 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 Moment. Dat wor Fail. Do gënne mer eis léiwer nach en Trank. Ach. Fofsch Rubin ass d'Fee. Dann huelen ech mol eng Fee. An en Elixier fir direkt ze drénken. Ah, hei bass de rëm do. Ja, bei mir war den Internet kurz fort. Okay, kee Problem. Ech weess net wat se nach matkruss, mee Moment. Ah, den huet hei Aangelsaache leien. Okay, dat hunn ech mer nach ni esou genau ugekuckt. D'Spannenhaus kënne mer net man, well eis feelt e bestëmmt Item fir u Medaillen erunzekommen. Yes. Gesitt der Leit, ech sot iech, de Cyan weess direkt ween Item. Ähm, jo. Hues de gesot runzéien, dat kann nëmmen Enterhaken sinn. Mir hunn eis en Häerzdeel gegönnt lo wous de net do waars, an zwar dat wous de déi Dodongos muss besiegen, déi zwee am Lach. Ah du mengs déi zwee klenger. Oh dat ware keng klenger, dat waren schonn fetter. Jo mee de richtegen Dodongo ass halt e gutt Stéck méi grouss. Ja ja. Ech huelen dowéinster nennen ech se déi kleng Dodongoen. Aka déi Dodongoen aus The Legend of Zelda 2. Eent. Eent. Zwee. Den 2 do gouf et keng Dodongoen, wann ech mech richteg erënneren. Sou, mir lafe lo falsch. Jo Cyan, also mir sinn bal fäerdeg fir haut. Mir sinn op der Zielgeraden. Yes, souzesoen. Mir hunn elo nach e Boss virun eis an Sneak Peek an d'Wanterland. Jo, Mini-Boss. Jo, Mini-Boss. Mini-Mini-Boss. D'Wanterland fannen ech vun der Idee hier ganz cool, awer et huet halt hire Knackpunkt. Sou. An ech rennen direkt an d'Verderbe eran, well d'Kamera net wëll. Hallo Kamera, merci. Mee ech gi meeschtens sou Saachen ëmmer relativ spéit sichen, ëmmer eréischt wann ech schonn 3 oder 4 Stéck hunn, dass ech alles un engem Coup ka maachen. An da ass en down. Ja, has des Kéier gudde Pattern zum Schluss gehat. Yes. Huet déi Explosioun dann nach Schued gemaach? Anscheinend, ja. An do hu mer och en Häerzdeel. Ok, tiptop. Déi zwee sinn dann an der Täsch. Oder well du hues elo schonn, well ier mer iwwerhaapt an souzesoen d'zweet Kapitel ginn, hues de elo scho well souvill Häerzer. Mhm. Sou, lo gi mer nach Suen op d'Bank droen an da gi mer kuerz an d'Wanterland, meng ech, ran sneaken. Jo, vläicht nach den éischten Deel maachen, well dat nach am Ufank ass. Ech mengen, du kanns souguer bis dohinner porten herno. Moien Alissa. Jo, bis bei den éischten Teleport, sou wéi gëschter. Mee dir Moien kënnt Alissa, relativ dir schnell. e bësse spéit un. Dass och, hallo? Ja. Dass och besser, mir halen demnächst op, well den Internet ass e bësse rippi. Und Alissa, wir sind aus Luxemburg, also wir verstehen aber auch Deutsch. Willkommen. Wenn Fragen sind, kannst du ruhig noch stellen, aber ja, wir sind leider eher beim Ende. Ja, morgen geht's weiter. Wir spielen das Spiel bis ja, bis äh, Silvester durch. so, Zeit für Sneak Peek. Mir hu genuch Feiler. An tatsächlech den Gescheitheet deet seng Mask aus. So. Danke für das Abo. Nice. Ja, gibt äh, sehr viel Nintendo-Content hier auf dem Kanal. Natürlich luxemburgisch halt, von der Sprache her. Sou, d'Entrée ass fräi fir an d'Winterwunderland. Winter Wonderland. Ja, stimmt, zweemol. A mir rutsche scho ran. Okay, dat hat ech zwar nach ni, mee okay. Ah, dat ass wéinst den Hasen ower wahrscheinlech. Lel. So, mir gi schon direkt hei schéin begréisst. Den Empfang ass scho ginn. Ähm, es ist eng Saach. Jo, hat freet natierlech och ob mer New Leaf géife maachen. New Leaf, oh ähm, also mir hunn en, wir haben en Expert von Animal Crossing auf dem Kanal. Der weiß alles über Animal Crossing, ich werde den mal fragen, aber irgendwann werden wir New Leaf sicher streamen. Demnächst ist aber Mario Kart 7 geplant und äh, Ocarina of Time, was die DS Let's Plays angeht. Aber alles erst im neuen Jahr. Ah ja, gut, wann een d'Bommmask op huet, kann ee säi Schwert net zéien. Jo, well e schonn Boom mécht. Boom! Rebonjour Michi. An, wéi wor den Training? WB, Michi, mir si lo gläich fäerdeg. Jo, mir sinn awer net méi sou laang on. Also mir ginn nach bëssen eng Sneak Peek man an d'Winterwunderland an da si mer fir haut duerch. Oh, de Story-Modus hues de wahrscheinlech nach e bëssen ze dinn, also do ass relativ vill ze maachen, wann s de 100 Prozent wëlls. Mä bon. Ah, de Wee bei d'Eil ass awer méi laang wéi geduecht. Sou, mir sinn do. Jo, et ass vill fräi ze maachen. An zu deem Haus do, oder zu de Leit, déi an deem Haus sinn, hu mer dann eng schéi Geschicht fir muer. Jo. Ech hunn et awer, ech fannen et awer nach ëmmer witzeg, wou ech deemools déi, fir dat dote Schwert wollt maachen, ech hunn net do ni Sue gehat, well ech all déi Suen, déi ech agespuert hat, hunn ech fir d'Quests probéiert gehat an déi sinn net duerchkomm. Mhm. Jo, hei, dat ass eist nächst Gebiet. Lo musse mer dat hei befreien. Ob mer dat packen? Ech denke schonn. Mat ärer Hëllef sécher. Wéi gesot, muer erëm um 9 Auer. Und auch an Elissa, morgen ab 9 Uhr sind wir wieder hier live und spielen Majora's Mask weiter. Und zwar den zweiten Bereich, die Schneewelt mit ihren Quests und den Goronen. Ah, und ihren Tücken. Dat gëtt nach ganz schlëmm. Mhm. Äh, dann Merci un alleguer déi, déi derbäi woren. Déi mat kommentéiert hunn, mat nogekuckt hunn. An jo, ech wënschen iech eng schéin Nuecht nach an hoffentlech sidd der och muer erëm derbäi, wéi gesot ab 9 Auer. Gëtt normalerweis iwwerall ugekënnegt, och op eisem Discord an de Link fréiert sech hei dout, den Aarmen. Mol ganz schnell Schluss hei. Bis dann! Jo, bis dann an ciao! Sou, dat wor et. Merci gläichfalls nach kënnt vum Mischii. Jo, kee Stress, merci. Ei, ech genéisse lo mol eng gutt Pizza. Déi läit nach ëmmer hei. Wäert elo kal sinn, awer kal ass et och ok. Jo. Gutt Nuecht! Ciao, ciao.